биһиги Сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьыттары ыҥырдым. Ол курдук микробиолог учуонайдар, ветеринарнай билим доктордара, профессордар, кэргэннии дьон Надежда Петровна Тарабукина уонна Михаил Петрович Неустроев ыалдьыттыыллар. Үтүө күн буолуохтун. Үтүө күннэр. Саха кымыһын олуһун диэн бэйэҕит биһириигит, саха кымыһын туһугар бэйэҕит чинчиилэрдээххит, санаалардааххыт. Да биһин сулукпут тыхааччы научный чинчийэр института бу кымыс технологиятын үөрэппитэ. Алексей Федорович Абрамов диэн биһиги сүрдээҕин убаастыыр докторбут, профессорбут итиннэ уонна Татьяна Васильевна Аммосова диэн кандидат сельхознаука диэн ити ити кымыһы үөрэппиттэрэ технологиятын. Ол гынан баран биир кыллабата боппуруоһа баар этэ. Бу кымыс кымыһы оҥорорго кини көннөрүүтэ диэн ол буоллаҕына закваската нунчалыта. Ол закваската хуох. Ким даҕаны оҥорботоҕо. Соҕуруу дойдуга холобур институт коневодствоҕа иҥин закваска бар. Бу заквас Башкирияҕа эмиэ бэйэлэрэ закваскалаахтар. Онтон бу биһиги саха кымыһа диир буоллахпытына, саха кымыһа уратылаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Бу суох этэ. Дьэ иһиннэ биһиги бу махтаныахпыт этэ Айсен Сергеевич Николаев билигин те главабыт мэр олорон ыһыахтары оҥорордобут. Онно фестиваль кумуса диэн тэриллэр этэ. Ол онно биһигини булан ыланнар бу микробиологтар диэннэр ол жюрига үллээбиппит. Бу былырыыҥҥа былырыыҥҥа үллээбиппит. Онтон Дальше хайдах буоларын билбэппит. Кымыс киһи туоллаах эмтээх. Амтана наһаа үчүгэй. Ол иһин бэйэбит бу ити ол аҕалбыт кымыстарын үөрэтэн көрөн бараммыт Онно арааһынай кымыстар бааллар этэ, сороҕо быыппах да буолан хаалар этэ, кымыс буолбакка арааһын. Э, фестивальгытыгар да, кымыс киһи күлүөн курдук буолар этэ. Тону хайдах гыныахпытый? Ол дьон ким хайдах атыырын оҥорор буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕонно оҥоһулларый? Тоҕо диэтэххинэ, закваска утвержденный хуох этэ. Онон биһиги бу бэйэбит эмиэ Маҕабытынан бэйэбит ылсаммыт уонна министерство, тыа хаһаайыстыбатын министерствота өйөөн бу заквасканы оҥорорго кыра үбүлээһин көрбүтэ. Инньэ гынаммыт ол үбүлээһин көрүллэн онон соҕуруу дойдуга тиийэммит Москваҕа тиийэн Роспотребнадзор института баар. Бу аһатыллыбыт аһылыктары оҥорор микробтары бэрэбиэркэлиир уонна үтүөрдүү гынар тэрилтэ баар. Институт Гавришевского диэн баар. Ол институкка биһи эмиэ бэйэбит ону булан ыламмыт билсэн ол дьоннор сүрдээҕин биһини хата бу ветеринардар диэбэккэлэр коллегаларбыт диэн сыаналаан бииргэ үлэлээммит ити кымыстан саха сиригэр оҥоһуллар кымыстартан микробтары буламмыт үс лактобактерияны уонна болгарскай палочканы ити тураллар. Бу туох атыннаахтары бу үс холобура? Бу үс боллааны бу икки ацидофильный палочкалар да. Бу бу боллааны болгарскай палочка. Бу амтандара ба олох ататтар бэйбэлериттен. Амтандара. Аха, олох тие бу холобур ну мандык просто киһи бэйте амтанынан быһаарыан сөппүттэ. О свойстволар эмиэ атынан таттар кинилер. Хотя биир ааттаахтар курдуктар, нүөмэрдэрэр атын курдук эһи көрдөххүтүнэ да. Бу буолааны бастыгы бу туохтаамнаһа аһыы олох уохтаах дьиҥэ будук кыбыс амтана бу олох биэрэр. Бу буолааны мягкай соҕус амтаннаах арый туох онон буоллаҕына бу болгарскай палочка баны олох минньигэс баҕайы үчүгэй аха болгарскай палочка мин бастаан тугу үөрдэрбэр кымыһы үөрэтэрбэ санаабытым биһиэхэ болгарскай палочка суох буолуо дии санаабытым тоҕо эрэ кини аата болгарскай диэн бу саха иһинигэр хайдах маннык ону буолан биһи кымыспытыгар болгарскай палочка баар эбит вообще буолан бу документацияҕа бу кымыһы үөрдээччилэргэ кинилэргэ бу этэллэр бу Туох диэн болгарская палочка үксүн бар диилэр хепти Оны дрожжи диэн хепти. Бу ацидофильная палочка болан кэнники олох ди болгарская палочка кэннитен киирбит хепти закваскаҕа. Отон литератураны аахтахпына хепти. Вот онон бу биһиэнир боланы особенностаахпыт бэйэбит. Саха кымыһа үксү ацидофильный бу палочка эбит. Ол иһин биһиэхэ бу икки палочка бар. Бу икки штамм бар хепти. Он болгарская биһиэхэ аҕыйах эбит. Эпте. Оннук үөрэтэн көрбүппүтүгэр. Оннук атыннардаах монгольскайдарга эмиэ атыттар кымыстарыгар ааттахна атын лактобациллус хельветикус игин диэн ааттаахтар баалар эпте барта бар лакти сигин диэн атын атын ааттаахтар. Киһи курдуктар эмиэ туохтара барта атын бар биир буолбатахтар. Онон буолан биһиэнэ саха кымыһа үксэ ацидофильная палочка эбит. Уонна буолан биһиги бол дрожжибытын болан дрожжины туту хомойуох иһин аҕалбатахпыт кини пробиркаҕа сылдьар. Ону бу хатарылла илик бу болан лиофильный сушка кэнниттэн сылдьаллар эбит. Ол ол бу наһаа интэриэһинэй дрожжибыт. Ол молочные дрожжи диэн. Ону таар ону ааҕан көрбүтүм, оказывается, африканскай ол именно дикэй закваскаларга биһиэнэ подходит эбит. Мода баҕайы. Онон наһаа интэриэһиргээтим бэйэм. Ону клависпора люситения диэн ааттаах би ол туохпут. Ону балар генэ бу атын балан башкириялар генэ туохтара атыттар дрожжилара. Иде монгольскайдар атын атын. Атын тус туһунан буолар. Онон биһи саха быт кымыһа бэйэтэ атын атын сирэйдээх, атын истээх. Оннук эбит. Паспордааммыт, утуйдик гыннараммыт. Бу балар паспордаахтар, патеннаахтар. Уонна дрожжины эмиэ кымыстан буламмыт, булан таһаардыбыт. Уонна дрожжибытын буллаан дьэ били аатырар Курчатовский институт диэн бар. Ото Курчатов билбэт киһи саха кэм үөрэхтээх киһи хуоха буолуо диэн диибин. Ити саамай билигин дьэ передовой науканан дьарыктанар институт ол онно депонирование диэн улаата буоллаҕына паспордааһын уонна бирибэккэлээһин диэни астыбыт. Инньэ гынан бу штаннартан оҥоһуллубут заквасканы оҥороммут госстандартка утуйдии гыннардыбыт. Ол тугуй? Бу Саха сирин 100 сыллаах юбилейигэр бэлэхпит ол буолар, ааспыт сыллаахха биһи оҥоруппут ону. Инньэ гынаммыт ол билигин госстандартка киирэн билигин Саха сиригэр кымыс оҥорор закваска бар диэн. Дьэни вопрос ыйытыаҕын билигин. Ол закваска ханнаный? Уонна ким маны оҥорон сөбүй диэн. Биһи наука дьонноро научнай үлэһиттэрбит. Биһи оҥордубут заквасканы, утивелли гыннардыбыт, госстандарка киллэрдибит. Дьэ дальше онон производствонан буолланы бу заквасканы оҥоруунан дьарыктаныахтаах тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ. Оны пищевые технологии диэн тэрилтэ бар. Ол тэрилтэни кытта кэпсэтэммит, бу тэрилтэ микробиологическай лабораторияны тэрийиэх буолан, онно бу закваска оҥоһуллуохтаах. Дьону бу министерствобыт үп көрөн лаборатория тэрийэрин кэтэһэбит. Биһиги буоллаҕына ол лаборатория тэрилиннэҕинэ кинилэргэ барытын кэпсээн, көрдөрөн биэриэхпит, штабнарбытын биэриэхпит. Уонна баһаалыста дьоҥурдуннар, дьоҥҥо тарҕаттыннар диэн. Ол лаборатория хаһан олоххо киирэх курдугу холобура. Хаатыр быһа холуйа. Тон туту билиэт буоллаҕа. Ол биһигиттэн хочот хочот утулугу ол гынан баран биһиги бэйэбит оҥорбут оҕобутун бэйэбит үлэбитин көмүскээх буоллахпытынаттан оччоҕону үллээбэтэх кэритэ буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги ону ону эмиэ эти туруорсабыт. Ил Түмэҥҥэ даҕаны туруорсабыт, Минсельхозка да туруорсабыт. Онон биһи анаабытыр кыаллыаҕа дьаһаныыбыт. Уонна онно улахан дьыала буолбатах, баара суоҕа 2-3 миллионнаах оборудование ылыахха наада. Микробическай лаборатория кыра оҕус уонна ол лабораторияҕа дьону үөрэтиэххэ наада. Дьону биһи бэйэбит үөрэтэн биэриэхпит. Туох да оннук улахан буолбатах. Үлэлиэн баҕалаах киһи мэһэн аабар элбэх буолуохтаах. Самое главное оборудованиета прибора надо. Бу кымыһы аһытыыга холобура быыппах биллэр амтанныын атын. Онтон бу холобура бу аһытыы олох кымыс кымыһынан буолуо да билин кыһыннары биэни ыыр олох тарбахха баттанар дьоннор бааллар. Конечно, да. Туойун барыйбата буолуо да свойствота диэххэ. Кымыс кымыс диэн буоллаҕына именно биэрэ үүтүттэн оҥоһуллуохтаах. Онно хороҕор Ынах үүттэн оҥороллор эмиэ. Ынах үүттэн эмиэ оҥоро сатыыллар. Оҥоруохха сөп ынах үүтүттэн. Быыппах буолан тахсар. Но ити кымыс буолбатах. Ити атын напиток. Оны жа холобур ына ына кусуттан оҥоһуллар буоллаҕына кинини эмиэ ким эрэ үөрэтэн, ким эрэ ону дьарыктанан атыннык ааттаан оҥордоҕуна тоҕо аһылык буолуо буолуон сөп буоллар. Онно бу постоянно бу туох оҥоробут, суорат оҥоробут. Йогурт диэн аттыыбын мин. Аһытыы. Аһытыы, аха, бу манты. Бу маны тэҕинжи. Аха, наатта диэн. Наатта диэн. Бу пробиотигын ити турар пробиотигына интен булана бир чайная ложка. Бу маны тэҕинжи. Да, бу саха бакча субтил диэн. Онун булана туохтааммыт бир чайная ложка 1 литр үкке. Ну, суоратын оҥороллор бары билэллэрэ буолуо дии хэпти. Ону буолан аҕыс час игинчэ араһанайда ким мультиварка туттар, ким батареяттар уурар да наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй амтаннаах просто туох суорат буолан таххар. Аха, наһаа минньигэс олох. Үчүгэй баай биир хас күн аайы ассыар аайы бу мантыкпытын иһэбит. Бу кымыс кеннер олох бара тураллар же. Кымыс кене ти тураллар. Кымыс кене туһунан. Онтон бу суоракка бастар ду бу кымыс кене? Да суоракка бас аналлаах бөҕө буоллаҕа. Бу лицензияны астаға де? Ото хуох бу боланы би боланы сүүһүгэ диэн оҥорбуппут эпте. Эдер сүүһүгэ биһиги бороскуга. Бороску эти тумуллар хас даҕаны Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Аммаҕа Аммаҕа опыттары оҥортообуппут. Онно бу бу манан бу саха бактусуптил диэн препаратынан бөлөнөҕү ман оҥордоххо сүрдээх үчүгэй киһи даҕаны сиэн сөптөөх бөлөнөҕө таххан кэлэр. Бу бөлөнөҕү сиэбит бороску сууккаҕа 1 киилэ биллэр. Киилэтин ордук да биллэр. Биир сууккаҕа. Биир сууккаҕа 1 киилэ. Онтон биһиги билэбит уонна истэбит урут холкуос сопхуос саҕана 500 граммы 600 граммы сууккаҕа ылбыт бороску көрөөччү улахан герой курдук туттуллар этэ. Онтон мен эттем 1 киилэ биллэр сууккаҕа. В среднем 900 грамм диэххэ сөп буолуо. Биһиэни билин бастакы инструкциябыт для новорожденных телят и поросят диэн этэһэптэ. Рекомендациябыт оннук инструкциябыт по применению диэн. Ону билин болон кэҥэти хайдьабыт. Россельхознадзорга документы береммит. Ону табаҕа диэн сылгыга, били көтөргө, клеткалаах кыылларга бардыгар туттар курдук гына. Оны сиилэстээһиҥҥэ даҕаны, онно боле онно те вакциналарбыт иһигэр киири хайдьалар кинер иммуномодулятор курдук. Это хасылырдаахтан жарыктаан барбыккына инне. Отон ти пробиотигы оҥорорбутун бу биһиги мин аспирантураны бүтерен баран кэлбитим. Москваттан кэлбитим, онно буллаҕына эми темалаах этибит. Били ерейдер наһага дьаллар этэ. Төтөрөөт даҕаны өлөн хаалаллар этэ, сүрбэ, отут бырыһыаннара ким буолуо. Наһаа проблемный баһай вопрос этэ. Диспепсия диэн сыптарыяллар этэ, по-простому говоря. Ону буоллаана, ону үөрэппиппит биһиги. Ол микробтары үөрэппитим, ол хотоҥҥо туох баары эбит диэн. Мин буолааны санитария институтун бүтэрбитим. Туоҕум специальныйым. Онон буолаана били тулалыр эгиэҕэ төһө микроб баарын игин үөрэтэр хотон иһигэр, бу почваҕа, салгыҥҥа игин диэн. Ол үөрэтэ сылдьаммын буолаҕына интэриэһинэй баай микробтары көрбүтүм. Хеп. Оны буолана наһаа элбэх дьоннорго көрдөрөҥүн атаатым били үрдүкүн туохтарга руководителлэр ким да тунук баар. Онтон буолаана же бу почвенный эбит диэн микрофлора бит диэн. Онтон ыламмыт дьону үөрэтэммит бу бацилус субтилис диэн микробтары таһардыбыт. Онтон булааны же би буробалаан көрдүм, көрдүм кини бонаха үчүгэй антагонист эбит эпти. Били туохтары микробтары, куһаан микробтары сиэн кэбиһэр эпти. Онтон же бу Михаил Петровичке этэбин жумандык микробтаахпа деген диэн. Онон онтон боллаҕына Михаил Петрович те оннук нахал бэҕэ хайааман давайте проверкалатыаххайын диэн эпти. Ол микробтар бытын кини Москваҕа итте. Ол тот же головной институтыгар, эмиэ ВГНКИ диэҥҥэ. Онно сразу ону болан кинилэр определили гыннылар, интересный байым кыты бацили суп десен подтвердили бэйэ туохпутун. Онон икки штаммы сразу онно паспортизированный ин болан қалла. Онтон бу билигин болан олох эра пробиотиков диэн курдук эпти литератураны специальная стаққаны билин антибиотика туох альтернатива антибиотикам диэн эпти да пробиотики тутталлар эпти. Онон болаана били ынах сүһүгэ гиңге Европа вообще касынан турар вот кормовой антибиотиктар диэн бааллар. Били нирей төрүүр охтон сибинье оҕото гинне ону бастыгы күнтэн ылы куруссаларга гиннерге чтобы өлбөтүннер диэн хепте кинерге кормовой антибиотик диэн береллер хепте. Вот ону болан биол кормовой антибиотик бу продукцияны кыттаны киһи сиир хепте да. Вот инекадан быяга ол антибиотик кирдәгәне сүрбе бес сыл таққабат организм кыттан диэн хепте. Ол иһин болан биһи антибиотиктарга реакция бит суох болан калбыт хепте. Операциялар да көдөрөлөр эмтээһин даганы. Вот онон боланы били били весь мир перешел на разработку те пробиотиков диэн хепте. Вот онон боланы би онон үлеләтебит, оны бы одни вот из первых ден курдук хепте. Анни хаммыт Россия мүлләтәхтере дьоннор да би ол олар кеккелере киреммит бу пробиотик сахабакти субтил диэни бу аяммыт ону били производим. Вот ону тен үксө те дьон эгин билелери боло сахабыт эмедин аттылар биз воннулар акай сахабакти субтил диэн би саха диэни иннигере бен бербиппит ол бацили субтил селбехиттен тон таарыллар депти да. Ону бу биһи сахабыт сирин туга бактериттен сахабакти субтил диэн аттаатыбыт. Вот эмпитин хүрдээҕин билеллер. Это это этебин усубайдыбын бу биһига оңордубут сүүгэ бу штамнар паспордаахтар бу штамнар киһиэхэ сүүһүгэ борту да хуохтара бастакыта билинне. Дальше үллээҥҥит доклиническое исследование диэн оҥорон клиникатын үөрэтэн киһиэхэ эмтэн оҥоруоххайын диэн этэ Онон туомай баҕар таккы баҕар бииремит үөленин баҕарар кандидат буолуон баҕарар доктор буолуон баҕарар медицинскэй үлэһит быраас киһи баары боллар ол киһини кытары би үөрүнэн үлэлэһиэхпит этэ. Онтон бу банды киһиэхэ оҥоруохха хөп эми оҥоруохха хөп диэн хөптө киһиэхэ эм боллаҕына эм бол көҥүллэнэр онтон пищевой промышленность көҥүллэмэт диэн хайдай эми оҥоруохха хөп диилэр. Оны би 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 капситаатыбыт турасаатыбыт, но пока каллыбат. Это по России мандукте. Россия ондук диэн. Оны тэхатыбыт, оны же дальше юрдиякка Медиктер Россия ити кири хуохтаахтир. Инне мы полан биһи Олихин бу ити лактобактериялар кидилер. Ненерас. Дигинен бу ити бассоли субтилистен микроб киһиэхэ тутуллар. Онтон атын дойдулар маны тутталлар. Украинаға тутталлар. Кореяға тутталлар. Словакия тутталлар, Франция тутталлар. Франция тутталлар, Япония тутталлар. Биһиги туттуапыт. Это вообще Юго-Восточная Азиялар бары туохтары. Өсө национальный продукталаахтар ол Японияга. Натта ден. Япония ти бар хажы парал заводка хажы бутым натта ден. Жакай элбәгә оңоро тураллар. Просто он өтелер касыра 200 где-то видов. Каждый день ол завод производит. Он оголор эгин бары ихеллери бит. Онто на полезный ден аттылар. Бу вакциналар боллаганда Всероссийский государственный контрольный институт ден бар. Ветеринарных препаратов. Ол институт бербеккелир штамнары барытын. Шүйігі тұтылар, ветеринария тұтылар штамнары. Онны көңіл берер. Ол көңілін биһиги 2010 сыллаахтан ыламмыт өссө бу хаамекендики 2015 сыллаахка өссө өссө пативидигинен билигин бессрочный диэн оата боллаҕына суруга хуок төһө баҕарар оата биһигини бу дьоннор бу эми оҥорор кыахтаахтар оҥорор условиялаахтар онно бу оҥорор биилээхтэр диэн туһулааһыннара буолар. Онно боллаҕына биһиги уопсайа атын даҕаны ыырыларга төрдөн аҕыс патеннаахпыт. Бу ата боллаҕына саҥаны оҥорууга бериллер документ. О ата боллаҕына биһин небитигэр маны ким даҕаны Россияга оҥоро иликтен. Тоҕо аһытыыны оҥоро сатыыллары үрүҥ аскаты суоракка индиэхтэрэ. Маҕаһыымытыгар буолнай дии диэн туруохтарын тоҕо те хос-хос оҥороллор диэн баҕар ыйытык үөскээн хаалыаҕа. Отон биһиэхэ саха сиригэр вообще аһытыы суох, кымыс да гиэнэ суох, суорат да гиэнэ суох, дьиҥэ. Кинилэр хантан ылан оҥороллоро эбитэ буолла, баҕар атлаһаллара буолла. Билин закваскалар атланаллар. Ити гормолзавод игин көрөбүт диэн, стрептокок игин диэннэр ити ылаллар. Ону кинилэр атлаһан ылаллар. Эпте. Ити кэлии буоллаҕа. Ити кэлии буоллаҕа дии, кэлиилэр. Онон буолааны бу дьиҥнээх саха диэн туохтар бастакы штаммнар ити. Эпте. Онон буолан кинилэртэн дьиҥнээх саха суоратын оҥоруохха иһин, саха кымыһын оҥоруохха иһин ити барыта оннук сыырда оҥоруохха иһин ити барыта штаммнартан Итиннэ сэрэниэххэ наада закваскалар диэн туохтарый? Закваска диэн микробтар. Ол аата былаҕына ол микробтан ханда кэлбиттэрэ туох кимнээх оҥорбуттара эмиэ биллэр. Онтон биһиэхэ билигин Россияҕа бу закваска уонна микробиологияҕа туттуллар микробтар 90 бырыһыаннара 90 бырыһыана импортнай. Импортнай. Ити уже биллэр, билигин ол иһин дети биһиги импортозамещение диэн бу микробиология халаатын сайыннарыахха диэн оннук задача турар Россияҕа. Тоҕо диэтэххинэ биһиги биһиэхэ урут эмиэ хайдыылаах этибит. Микробиологическай заводтар бааллар этэ. Онтуктарбытын баран сабан кэбисиппит. Дьэ бу биһиэхэ кырынсы таһыттан Америкаттан, Европаттан ылыахпыт диэн. Онтон билигин билэҕит. Балаһыанньа хайдах? Балаһыанньа туһунан холобур биһиэхэ ол микробтары ити закваска оҥоһуллар йогурттарбытын ыйын биэрэр буоллахтарына производствобут тохтуон сөбөс. Ол иһин билигин дьэ бу үллүөхтээхпит биһиги бэйэбит микробтарбытын бэйэбит бу биһи оҥорорбут курдук оҥорон таһааран булан булар үлэ барыахтаах. Бу национальный астарбытын традиционный оҥоруохтаах. Бу микробиологтар биһи бу институппутугар микробиологын дьарыктаммыта биһи институппут олох ыраатта. 1908 сыллаахтан примерно лаборатория үлэлиир этти. Онтон ону биһи бу халҕааммыт, ону хайыннараммыт бу маннык ити таһааран эрэбит. Саха сиригэр билигин биһиэхэ микробиологтар төһө элбэхтэр быһылааҕый? Микробиологтар диэннэр холобур үөрэхтээх дьоннор кинилэри анаан үөрэтэр тэрилтэ хуох. Микробиологу дьэ киһи бэйэтэ үөрэнэн уонна эбэтэр буоллаҕына холобур соҕуруу дойдуга баран ити улахан институттарга үөрэннэҕинэ оччоҕуна микробиолог буолар. Биһи буоллаҕына бу бэйэбит оттон оччотооҕу Якутский государственный университет диэн сельскохозяйственный факультет диэн баар этэ, ветеринарное отделение. Онно биһиги үөрэммиппит. Онно биһиги үөрэммиппит диэн туох үчүгэйдээҕий? Онно биһиги үөрэнэр этибит медиктэри кытта бииргэ микробиологияҕа. Ол аата биһиги микробиологияҕа медицинскэй билигин факультекка билиҥҥинэн медицинскэй институкка баран үөрэнэр этибит. Инньэ гынан ол онно үөрэммит базабыт баар буолан уонна кэнники аспирантураҕа баран үөрэммишибитигэр микробиология хайдыбыт сирдэр этилэр. Инньэ гынан биһи ол микробтары кытары үлэлиир буоламмыт бу ити хитиһилэрдээхпит. Биһиэхэ, конечно, микробиологтар бааллар, практически микробиологтар, ветеринардар да бааллар, медицинскэй учреждениеҕа эмиэ бааллар. Ол гынан баран научнай үлэнэн бу микробтары үөрэтиинэн дьарыктанар микробиолог эмиэ туһунан. Тоҕо диэтэххинэ микробиолог барыта микробтары микробиолог холобур сорох микробиолог бу микроб баар суох эрэ диэн үлэтэ буолапта. Холобур диагноз турара буоллаҕа дии ыарыы баар диэн. Бу бу холобур сүөһү бу киһи маннык ыарыттан ыалдьыбыт диэн. Онтон Микробиологтар бааллар. Оннуктар бааллар. Онтон биир микробиологтар буоллаҕына, бу микробтан кини свойствота, кини хайдах үүнэрий, туохха үүнэрий, төһө ырытарый, уонна бу микробтан туох хайдах препараттар оҥоруохха сөбүн ону биһиги үөрэтэбит. Ол иһин 15 оҕобут ол микробиологтар, дьиҥнээх научнай микробиологтар, онон биһиэхэ бааллар пока билигин. Төһө элбэх киһи билигин эһиэхэ үлэлии хамсыы дьары бу институккутугар? Михаил Петрович кэпсээн. Биһиги үлэлии олорор билигин икки лаборатория бар. Разработка микробных препаратов диэн, уонна лаборатория ветеринарной биотехнологии диэн, мин мин заведующийдир лаборатория. Биһиги 15 оҕону көмүскэттибит кандидатскай диссертацияны. Ол 15 дьоммут бары институтка бааллар. Ити биһиги үлэһиттэрбит. Ити барыта бэйэбит үөрэппит оҕолор. Онон бэйэбит оҕолорбут. Бирге үлэлээбит ону туохтарбыт. Бары кандидат буолалар. Бары билим биһиэхэ бирге үлэлээбиттэрбит. Икки лабораторияҕа биир лабораннаахпыт. Потому что бары кандидат буоллулар. Лабораннарбыт дегеннербит бирге үлэлээбит. Бу Мария Николаевна ити турар. Бу лаборант. Хаамай үчүгэй лаборанбыт ити. Хаамай хатыыр киһибит ити. Устар бакта. Середат оҥоро турар. Бэйэтэ сүрдээх талааннаах киһи. Иистэнэн даҕаны асчыт Иистэнэр даҕаны, астыыр даҕаны. Ол же курдук талаана эмиэти илиитигэр бар талаана микробтары кытары үлэҕэ сүрдээх. Микробиологка наһаа главное важно или бу үлэлиирин да. Потому что тонкая үлэ. Микробтар кытта үлэлиир буоллаҕын. Художник курдук эмиэ илиитэ шөй буолуохтаах. О, ювелир. Да, да, ювелир. Ол микробу булан били петля диэн бар кыпкыра, ол петлянан булан ылан ити ити петлянан колор ити турар петлянан булан ылыахтаах ол микробун. Ити аспиранткабыт быйыл былырыын киирбит аспиранткабыт ити үлэлии олорор. Эдэр оҕолор бааллар. Эдэр оҕолор баалларын ха үөрдэр биһигини, что биһигини холбуйар дьоннор буоллахтара. Онно билин самое главное бэйлere бағаларынан киирбиттере. Түөрт аспираннаахпыт билигин. Ол түөрт аспираннабыт билигин үлэлии сылдьаллар. Хааччыллыгыт хайдай оборудование? О, Оборудование хааччыллыы чааһа институт федеральный буолан федеральный үптэн оччо кэлбэт. Ол иһин бэйэбит тэрийбит ООО научно-производственный центр Хоту-Баах диэн тэрилтэ тэрийбиппит. Ол тэрилтэ директора мин. Иннекинен бэйэбит өлөрбүт кыччыбытынан нар оборудованияга, питательный средаларга Казахстаҥҥа ол атын даҕаны субъекттарга бэйэбит дьоммутугар атлаабыт вакциналабыт хаччытынан биһи оборудование прибор оҥороллобут. Уонна билигин дьэ ити чистые помещения диэн требование бар. Ол буоллаҕына DGMP диэн Америкаҕа оҥоһуллубут эми оҥорор быраабыла бар. Ол быраабылаҕа сөп түбэһиэхтээхпит. Инньэ гынан билигин 15 миллионнаах прибор, оборудование уонна ремонт оҥороммут били онтукпутун чаны биир ыйынан бүтэрбит киһи диэн үлэлии олоробут. Тон элбэх оҥорор кына. Били туох автоматическай буолар. Автоматическай линия бар буолуоҕа. А то биһи ручнойунан били хайыр этибит. Барытын илиибитинэн оҥорор этип буоллаҕа. Оны билигин булан онно автоматика. Онтон туодуйоҥкой бол. Элбэх үлэ наада, элбэх элбэх илиини көрдүүр. Бу оҥорор эмтэрбитин барытын түмэн олор биир ону оҥорор наһаа улахан буолбатар орто оҕус кээмэйдээх завод оҥоһуллара буоллар сүрдээх үчүгэй буо этэ. Эһиги бу ыччатары үөрэтэр, сирдиир буолбаккаҕыт, бэйэҕит оҕолоргут эмиэ наукаҕа сыһыаннаахтар дии төрөппүт оҕолоргут. Отоннук ол. Би үлэбит диэбит нар кэпсээммит ол микробтарбыт туһунан игин олин оҕолор кыраддахтарыттан ону билэр буоллахтара ди. Инникинэн кыспыт кандидат ветеринарных наук биһитликте бирге үлэлиир. Анна диэн. Анна киними болана микробиология ветеринарная. Вот олбут боллагана биолог кини боланы туохка үлэлиир. Министерство экологии атате онно лаборатория бар. Кинеми мониторинг диэн. Ага, мониторинга. Онон була оннор кинеми микробтар кыта сибээстээх үлэтэ. Ага, онон ниэби били ырастыыр микробтары. Кандидат биологических наук буолбута. Оннук. Оннук кини үөрэппитэ. Мин кыра эрдэхтэриттэн били биһиэхэ Малая сельскохозяйственная академия диэн баар этэ. Ол онно киэн сылдьыбыттара. Онно үлэбитин наар кэлэр буоллахтар. Бин биһи кэпсээммит ол наар микробтар туһунан никанан хаддара близко. Чугастык. Потому что мамам биэнэ туох этэ бактерио лаборант этэ кини. Орто үөрэхтээх тыа хаһаайыстыбатын техникумун сэрии саҕана бүтэрбитэ кини. Уонна буолан зоотехнигынан кыллээбитэ Чурапчыга иһин. Уонна бу саһан тухары ол бу билин биһи үлэлиир институппутун үлэлээбитэ. Кини как раз ветеринарная отделка. Кини экономик кырар дэхпиттен ол вот именно хыджар этим мама бар. Онон ути ученайдары да билэбин, өйдүүбүн, ти Михаил Григорьевич Сафронов биһи институппут аатын кини дьэһиджер, ол кинини миэчөйдик билэбин барыларын. Онон кыра дэхпиттен оннук улааттаҕым дии. Онтон хаандыга көспүппүт кэннэ мамам эмиэ туохха ветеринарная бактериологическая лаборатория диэн Тампонская эмиэ лабораннан онно тиийбитэ. Оннекана маабара эмиэ сылдьар этим. Оннекана булаананаар постоянно хайдары уруккаттан билэр курдукпун. Онтон ол микроскобунан көрөрү, ол автоклавтыыллар, оннук среда диэн хайдары чугас баайтык, простой баайтык санаабытым быһылаах микробтары. Онон болан хайдары оннук ханьысханна барбытым. Мин болана куоракка төрөөбүтүм. Онно куоракка туох класска үөрэммитим Хүрбөһүс школаҕа. Руко восьмилетка диэн этэ ол школа. Онтон болан хэттис класстан ол школаны бүтэриэхпин хаандыгаа мин дьоннорум көспүттэрэ. Томпо. Томпо. Онон болан школаны хаандыгар школатын бүтэрбитим. Онтон сразу университетка киирбитим. Бастакы баҕам омук тылыгар киириэхпин баҕарар этим. Онно болан дьонум хайдах эрэ эппит ол омук тылы кытта ким кэпсэтэ дьиэйин кытта ол оннук буоллаҕа дии. Иньэ кынамын болду туохтаан базет тыа хаһаайыстыбатын факультеттар киирбитим. Биһи университеппытыгар. Потом оны университетка били наһаа үчүгэй учууталлаах этибит биһи медфакка преподавателлэр Соболева Клара Петровна диэн наһаа требовательный. Ол наһаа биһити сордуур этэ били туоххан. Иньэ кына микробиологияны хайдара өйдөөн хаалбыппын. Тоҕону эмиэ лабораторияларга үлэлээбитим. Бактериологическай лабораторияларга. Онтуга миин барыта хайдах эрэ миэхэ көмөлөстө была. Мин 5 сыл үлэлээн бараммын аспирантура киирбитим. Ол иһин аспирантура хайдары чэпчэки баайтык үчүллү көрөммитим. Ону барыта ол ол опыт хайдах эрэ кэнники дөллөбөр ол көмөлөстө быһылаах. Онон биһи маамабыт династияны кини хаябыт диэбит биһиги. Оҕолоргут эмиэ салҕан бардахтара. Оннук болаа ди эбээбит толтуга диэн. Ону эбээбит наһаа үөрэн этэ, тытыыннаах кини 17 сааһыгар өлбүтэ. Ону болаан кини олох биһилэлэрбит олох наар интиһиргирете барытын. Онун оннук кини поддержкатынан иин ону думайда үчүгэй критика дете. Оннук. Мин төрөппүттерим аҕам Стуреп диэн түүлээх нэһилиэгиттэн Усалдан. Усалтан дьонноро көһөн киирэннэр революция көһөн тахсан намҥа охсуйбуттар. 18 саастааҕар холкуос председателэ, онтон 20 саастааҕар совет секретарынан үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кинини 37 сыллаахха Кэбээйи оройуона тэриллиитигэр онно 5 комсомолоһу партизан диэн бөһүөлэктэн онно ыыппыттара. Онно онно кини бу тэрийэр комитет секретарынан, райисполком секретарынан үлэлээбитэ. Аҕам Кэбээйигэ 17 сыл онно үлэлээбитэ. Инньэ гынан мин Кэбээйигэ төрөөбүтүм. Ийэм Левина диэн, Евдокия Семеновна диэн, ол иһин буоллаҕыттан төрүт Кэбээйи буоллаҕа дии. Барыта биэһинэн үлэлээбитэ. Кинилэр ветеринария, медицина туох да сыһыана суох этэ. Онон оскуоланы бүтэрэн бараммын били үөрэххэ киирээри гыннаҕым дии. Онно ыалдьан хаалбытым. Ыалдьан хааламмын биир сыл балыыһа ыппытым. Онтон бараммын толкуйдаабытым бу холобур мин физика уонна математика үчүгэй этим. Онон онно киирээри гыммытым, онтон кэнники толкуйдаан бараммын бу бэйэм доруобуйабын көрүннэхпинэ табыллыыһык. Инньэ гынан медик туу эбэтэр ветеринар да буоллахпына табыллыыһык диэммин онто толкуйдаан бараммын дьэ медиктер ол өлбүт киһини ырыталлар игин диэн онто хайдар куттана хадаабы буоламмын ветеринарный факультетка киирбитим. Онно бачааҥҥа бу үлэлии сылдьабыт, элбэх үлэлээхпит. Биһи наука үлэлээппит төрдөн тақа биэнчэ сыл буолан эрэр. 600-тэн тахха статья суруйдубут, төрүн наҕыс патеннаахпыт. Бу 18 монографияны хуруйдубут, маннык кинигэлэри. Ити барыта онтон дьоҥҥо хаалыа, уонна биһиги үөрэппит оҕолорбут уонна студеннар кэнники баҕар наукаҕа дьарыктанар дьоннор туһаныахтара буоллаҕа дии. Оннук ээ. Онон биһи санаабытыгар уонна ити билигин ити аан дойдуга элбэх статьябыт таҕыста. Кырнысы таһыгар олор билигин хорохтор билэннэр ити биһигини ыҥыраатыллар. Наһаа үчүгэй дии. Баҕа санаам диэн бу производствоны наука үлэһиттэрэ буолбакка производственниктар тэрийиэхтээхтэр. Кинилэр үлэлиэхтээхтэр этэ. Онон бу кэлэр сылларга ити биһиги турарса сатыыр биофармзавод диэн диэммитин олоххо киллэрэр киһи дьэ бу биһиги баҕабыт, биһиги үлэбит түмүктээх буолла диэн буолуо этэ бу. Оннук ээ. Уонна биһи билигин ол ити үөрэтэ сылдьар аспираннарбыт уонна билигин докторскай диссертацияны оҥоро сылдьар үс-түөрт киһибит тахалларыгар ону көмөлөһүөхпүт наада. Оттон мин площадьтигэр бартын сөбүлэһэбин. Биһи баҕа санаабыттан биир буоллаам, биир сиргэ көрөн иһэбин. Онон, конечно, ити барыта туолуон баҕарабын, киниппитин курдук. Маннык ылан көрдөххө, биһиги дьолбутугар эһэ бэйэ-бэйэтин көрсөҥҥүт, ыал буолан өйдүүн, санаалыын биир буолбуккут. Бу үлэҕитигэр эмиэ көстөр буоллаҕа дии. Үлэҕитигэр буолбакка, дьиэҕитигэр даҕаны итинтэн аһарбыкка курдук. Ол иһин маннык үтүө түмүктэр тахсаллар буолла. Өссө туох тахсан иһэ биллибэт, онуттан оҕолоргут бэйэҕит чөл сылдьаргытыгар. Махтал буоллун. Махтал ылбыкытыгар. Этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри.